Nyob zoo rau ib tsoom me nyuam Hmoob sawv daws cov uas nyiam caum saib kuv qhia ntawv Suav txhua leej txhua tus. Hnub no kuj zoo siab ntau uas kuv nrhiav tau sij hawm rov qab los qhia ntawv Suav pub rau peb sawv daws tau kawm li qub dua. Clip hnub no no ces kuv yuav los qhia txog hais tias thaum ib khub nkauj nraug los yog yus tus hlub hais yim nqe lus no rau koj lawm ces koj yeej paub zoo hais tias neb txoj kev hlub tsuag zuj zus lawm los yog yuav mus tsis tau ua ke lawm. Tiam sis mas kuv yuav hais ua lus Suav na es kuv yuav maj mam hais ib nqe, peb txhais ib nqe zuj zus mus. Thawj thawj lo uas nws yuav hais rau koj ces nws yuav hais tias 咱们不合适，咱们不合适，咱们不合适。 Los hais tias 咱们不合适，咱们不合适，咱们不合适，咱们不合适。咱们不合适 no mas nws yuav txhais hais tias เราบ่เหมาะสมกัน, เราบ่เหมาะสมกัน los yog hais tias koj thiab kuv wb nws tsis sib phim no na. Qi thib ob ntawm no ces nws hais tias 我已经不爱你了，我已经不爱你了，我已经不爱你了，我已经不爱你了，我已经不爱你了，我已经不爱你了，我已经不爱你了啊，我已经不爱你了，我已经不爱你了 no yog txhais hais tias ข้อยบ่ได้ฮักเจ้าอีกแล้ว na, kuv twb tsis hlub koj lawm no na, kuv twb tsis hlub koj lawm. Nqe thib peb nws yuav hais tias 我已经有别人了，我已经有别人了，我已经有别人了，我已经有别人了，我已经有别人了，我已经有别人了，我已经有别人了啊，我已经有别人了，我已经有别人了 no txhais hais tias ข้อยมีคนใหม่แล้ว los yog ข้อยมีคนอื่นแล้ว no na. Lus Hmoob tias kuv twb muaj tus tshiab lawm no na, kuv twb muaj tus tshiab lawm. Nqe thib plaub uas nws yuav hais rau koj nws hais tias 别再给我打电话了，别再给我打电话了，别再给我打电话了，别再给我打电话了，别再给我打电话了，别再给我打电话了，别再给我打电话了，别再给我打电话 no mas txhais lus Nplog hais tias อย่า los yog บ่ต้องโทรหาข้อยอีกแล้ว, บ่ต้องโทรหาข้อยอีกแล้ว no na, tsis txhob hu kuv ntxiv lawm no na, tsis txhob hu kuv ntxiv lawm. Nqe thib tsib, 我早就不爱你了，我早就不爱你了，我早就不爱你了，我早就不爱你了，我早就不爱你了，我早就不爱你了啊，我早就不爱你了，我早就不爱你了，我早就不爱你了啊，我早就不爱你了 no yog txhais hais tias ข้อยบ่ฮักเจ้ามาแต่โดนแล้ว a, kuv twb tsis hlub koj los ntev lawm no na, kuv twb tsis nyiam koj tsis hlub koj los ntev lawm no na. Nqe thib rau nws yuav hais tias 找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧，找一个更爱你的人吧 no txhais lus Nplog tias หาคนที่ฮักเจ้าหลายกว่าข้อยซะ, หาคนที่ฮักเจ้าหลายกว่าข้อยซะ na, nrhiav ib tug kom hlub koj tshaj kuv no na. Nqe thib xya ntawm no nws yuav hais tias 跟你在一起我觉得很累，跟你在一起我觉得很累，跟你在一起我觉得很累，跟你在一起我觉得很累，跟你在一起我觉得很累，跟你在一起我觉得很累，跟你在一起我觉得很累 no txhais lus Nplog tias อยู่กับเจ้าข้อยรู้สึกเมื่อยหลาย, อยู่กับเจ้าข้อยรู้สึกเมื่อยหลาย, nyob nrog koj kuv hnov tau tias nkees heev los yog tias nyuaj sab heev no na. Nqe thib yim ntawm no ces nws yuav hais tias 别打扰我了，别打扰我了，别打扰我了，别打扰我了，别打扰我了啊，别打扰我了，别打扰我了啊，别打扰我了啊，别打扰我了，别打扰我了 no txhais lus Nplog tias อย่า los yog บ่ต้องรบกวนข้อยอีกแล้ว no na, บ่ต้องรบกวนข้อยอีกแล้ว no na. Lus Hmoob tias tsis txhob khuam kuv kev ntxiv lawm no na. Li kuv twb hais tau hauv paus clip lawm hais tias yog thaum twg uas ib khub nkauj nraug twg los yog koj tus hlub ib leej ib tug twg na, nws hais yim pob nyuaj uas peb nyuam qhuav kawm tas los ntawd lawm no ces txhais tau hais tias nws tsis hlub koj lawm, nws muaj tus tshiab lawm. koj tag nqi rau nws lawm los yog nws tag hlub rau koj lawm, neb yuav pes pais tsis tau lawm no na. Yim pab nyoj ntawd mas nws tsuas yog yim pab nyoj uas nws hais los mus ciaj khuam xwb na. Kuv tsis paub tias ciaj khuam lus Hmoob hais cas lawm ne, tiam sis mas ciaj khuam no mas nws tsuas hais thav ob, nws tsis xav kom koj mob siab xwb. Tiag tiag lawm yog nws tsis hais yim pab nyoj ntawd, ces nws tsuas hais ib pab nyoj nkaus xwb. Pab nyoj ntawd yog lus Suav hais tias 我們分手吧, 我們分手吧, los yog hais tias 咱們分手吧, 咱們分手吧. 咱們分手 no yog txhais tau li cas? Yog hais tias nej saib txog qhov no lawm no ces pab kuv txhais hais tias 咱們分手吧. Nej txhais pab nyoj no seb nws ho txhais li cas na. Es kuv vam thiab cia siab hais tias thaum uas nej kawm los txog qhov no, nej saib los txog qhov no, nej yuav nkag siab, txawm tsis ntau ntau los me me lawm. Es tshuav kham txhab twg, pab nyoj twg nej tsis nkag siab zoo no los yeej meem comment sau ntawv tuaj, es kuv mam li ua tib zoo los athibais, ua tib zoo los qhia na. Yim pab nyoj no kuv yeej tsis neb kham txhab li na, kuv neb qhuab mais xwb. Es yog hais tias tshuav pab nyoj twg nws muaj kham txhab twg peb tsis tau kawm thiab nej tsis nkag siab no los yeej meem sau ntawv tuaj, es kuv khoom kiag thaum twg no ces kuv mam li los ua clip video qhia nej li no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txhua yam kuv qhia no yuav yog kev paub los yog yuav yog qhua hmub, yuav yog yam uas koj tau siv rau lub neej yav tom ntej. Es yog yam twg kuv qhia tau yuam kev no los kuj thov txim ntau ntau thiab. Es peb mam li sib ntsib dua rau clip tshiab. Nco ntsoov sau lo hais tias 我們分手吧 ua lus Hmoob los yog lus Nplog tuaj rau kuv, es seb leej twg sau thwj tshaj ces kuv yuav xaiv thawj thawj tug xa ib daim npav xov tooj rau nws na. Mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, 大家再見. Nco ntsoov share thiab like, kov subscribe rau kuv channel no thiab. Kuv yuav ib daim npav rau tus neeg uas txhais thwj thiab sau tuaj ua ntej tshaj plaws xwb na. Bye bye.